Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantiko changsatae angni YouTube channel-ona. Da·alode Skiani chapter 110 ong·gen. 110-oba uan apsan daken agangrikani gimin skie ra·gen. Iano skang aro ja·man inggipa kattani gimin iano agangrika ba skie ra·aniko anga tarisoa. Unigimin na·simang video-ko bon·e nibo jerakode ma·sina gita aro na·simang saoba angni channel-ona gital dake re·bagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe aro namnikgenchim ong·ode angni video-ko like aro share. An·ching da·o video-ko a·bachengna. Da·alode Skiani language uan ge·gittam ong·aigen, Garo, Hindi aro Assamese. Dakeming anga da·alo somoiko bang·e ra·jawa, unigimin English-ko ra·chapjaha, na·simang niangbo. Iano Hindi, मुझसे पहले कौन आया था यहाँ? मुझसे पहले कौन आया था यहाँ? यानी मुझसे पहले यहाँ कौन आया था ineba ong·skana man·a. Iano Garochi ong·skagen, angna skang ianona sawa re·baa ine sing·enga. Angna skang ianona sawa re·baa? मुझसे-de uan angna ong·gen. पहले uan skang, आया था re·baa ine sing·enga. Angna skang ianona sawa re·baachim ine sing·enga. Assamese ong·skagen iano, ইয়াত কোনে আহিছিলে মোৰ আগত ine sing·gen, ba মোৰ আগত ইয়াত কোনে আহিছিলে ine sing·gen. মোৰ আগত-de uan angna skang ong·gen, কোনে uan sawa, আহিছিলে re·baachim inggipa ong·gen. Iano pil·e Hindi, आपसे पहले यहाँ कौन आया था? आपसे पहले यहाँ कौन आया था? Iano Garo ong·skagen, nang·na skang ianona sawa re·baachim ine sing·enga. Nang·na skang ianona sawa re·baachim? Da·si ong·a angna skang, ianora nang·na skang. आपसे uan nang·na, पहले uan skang, आया था re·baachim. Assamese iano ong·skagen, আপোনাৰ আগত ইয়াত কোনে আহিছিলে? আপোনাৰ আগত ইয়াত কোনে আহিছিলে? Iano Hindi, वो उससे पहले आया था। वो उससे पहले आया था। Iano Garo ong·skagen iano, ua una skang re·baachim ine aganenga. Ua una skang re·baachim. Ba indakeba ong·na man·a, ua bina skang re·baachim ine an·ching jakkalrongbata. Iano Assamese ong·skagen, তেখেতে তেওঁৰ আগত আহিছিলে। তেখেতে তেওঁৰ আগত আহিছিলে। Iano Hindi, उससे पहले मुझे जाना होगा। उससे पहले मुझे जाना है ineba agangen. Iano Garochi ong·skagen, anga una skang re·angna nanggen, ba anga una skang re·angna nangenga inggipa kattaba ong·enga iano. Iano Assamese ong·skagen, তেওঁৰ আগত মই যাব লাগিব ine agangen. তেওঁৰ আগত মই যাব লাগিব, ba তেওঁৰ আগত মই উপস্থিত হ'ব লাগিব ineba agangen. Iano Hindi, आपको उसके पीछा करना होगा, यानी आपको उसके पीछे जाना होगा। Iano Garochi ong·skagen, na·a uni ja·man re·angna nanggen, ba na·a uko ja·rikangna nanggen ine aganenga. आप उसको पीछा करना होगा, यानी आप उसकी पीछा करना होगा inggipa katta, na·a uko ja·rikangna nanggen ine aganenga. Iano Assamese ong·skagen, আপুনি তাৰ পিছে যাব লাগিব। আপুনি তাৰ পিছে যাব লাগিব inggipa katta ong·gen. পিছে-de uan ja·manko agangen. পাছত ba পিছে ine agangen. Iano Hindi ong·enga, वो मुझसे पहले आया था। वो मुझसे पहले आया था। Iano Garo ong·enga, ua angna skang re·baachim ine aganenga. Ua angna skang re·baachim. Iano Assamese ong·skagen, তেওঁ মোৰ আগত আহিছিলে। তেওঁ মোৰ আগত আহিছিলে। Iano Hindi, क्या मैं पहले जा सकता हूँ? क्या मैं पहले जा सकती हूँ? Ineba ong·gen. Iano Garo ong·skagen, anga skang re·angna man·genma ine sing·enga. Anga skang re·angna man·genma? Iano Assamese ong·skagen, মই আগত যাব পাৰিম নে? মই আগত যাব পাৰিম নে ine sing·enga. Iano Hindi, आपसे पहले आया हूँ मैं। आपसे पहले आया हूँ मैं. Iano Garo ong·sagen, nang·na skang re·baa anga ine aganenga. Nang·na skang re·baa anga. Iano Assamese ong·sagen, মই আপোনাৰ আগত আহিছিলোঁ. মই আপোনাৰ আগত আহিছিলোঁ. Iano Hindi aganenga, कोई आपसे आगे जा रहा है, यानी कोई आपसे पहले जा रहा है. Iano Garochi ong·sagen, saoba nang·na skang re·angenga ine aganenga. Saoba nang·na skang re·angenga. कोई ni means iano saoba ingipa katta ong·enga. Iano Assamese ong·sagen, কোনোবাই আপোনাৰ আগত গৈ আছিলে. কোনোবাই আপোনাৰ আগত গৈ আছিলে. Iano Hindi sing·enga, तुम्हारे पीछे कोई और है? तुम्हारे पीछे कोई और है? Iano Garochi ong·sagen, nang·ni ja·manchi saoba dongkuengama ine sing·enga. Nang·ni ja·manchi saoba dongkuengama? Iano Assamese ong·sagen, আপোনাৰ পাছত কোনোবাই আছিলনে? আপোনাৰ পাছত কোনোবাই আছিলনে? Iano Hindi, मेरे पीछे कोई नहीं है, मेरे पीछे कोई नहीं है. Iano Garo ong·sagen, angni ja·manchi darangba dongja ine aganenga, angni ja·manchi darangba dongja. Iano Assamese ong·sagen, মোৰ পাছত কোনেও নাই, মোৰ পাছত কোনেও নাই. Iano Hindi, क्या आप उसके पीछे जा सकते हो? क्या आप उसके पीछे जा सकते हो? यानी क्या आप उसका पीछा कर सकते हो ineba ong·gen. Iano Garochi ong·sagen, na·a uni ja·man re·angna man·genma ine sing·enga. Na·a uni ja·man re·angna man·genma? Iano Assamese ong·sagen, আপুনি তাৰ পাছত যাব পাৰিবানে? আপুনি তাৰ পাছত যাব পাৰিবানে? Iano Hindi, वो आपसे पहले गया था, यानी वो आपसे पहले गए थे. थे de uan me·chik ong·gen, था de uan me·asa ong·gen. Iano गया ong·ode था ong·gen, गए ong·ode थे ong·gen. गया था, गए थे. Iano re·angako miksonga. Garochi ong·sagen iano ua nang·na skang re·angachim ine aganenga. Ua nang·na skang re·angachim. Iano Assamese ong·sagen, তেওঁ আপোনাৰ আগত গৈছিলে. Iano me·asako miksonga. Iano me·chik ong·genchim ong·ode, তাই আপোনাৰ আগত গৈছিলে ine agangen. Iano Hindi, क्या आप बाद में आ सकते हैं? क्या आप बाद में आ सकते हैं? Iano बाद में ingipa katta on·tisa पीछे ingipa kattaming apsan dake melia. Iano apsan katta ong·a बाद में aro पीछे. Uan katta baksa jakkalanio dingtangrika. Indiba kattani kri jakkalani ong·a बाद में ingipa kattako. Iano Garochi ong·sagen, na·a ja·man re·bana man·genma ine sing·enga. Na·a ja·man re·bana man·genma? बाद में, uan ja·mankon miksonga. Iano Assamese ong·sagen, আপুনি পাছত আহিব পাৰিবানে? আপুনি পাছত আহিব পাৰিবানে? Iano Hindi aganenga, उसके बाद आना, उसके बाद आना. Iano Garochi ong·sagen, uni ja·man re·babo ine aganenga, uni ja·man re·babo. Iano Assamese ong·sagen, তাৰ পাছত আহিবা. তেখেতৰ পাছত আহিবা ineba agangen. Iano Hindi, हमें उसके बाद जाना है, हमें उसके बाद जाना है. Iano Garochi ong·sagen, chinga uni ja·man re·angna nangenga ingipa katta ong·enga. Chinga uni ja·man re·angna nangenga. हम ingipade uan chingako miksongengjok. Iano saksan ong·ja. Minse uano baju maiba ripengrang donggen. Iano Assamese ong·sagen, আমি তেখেতৰ পাছত যাব লাগে ine agangen. আমি তেখেতৰ পাছত যাব লাগে. তেখেত de uan uamangkon miksongenga. যাব লাগে re·angna nanggen. Iagan apsan katta ong·enga.